Kalau banyak bikin itu. Malam-malam. Kita dingin banget. Semoga besok saljunya semeter. Kayak sikap dia. Iya. Wi, kesini Wi, kakinya Wi. Nah, ayo. 1, 2, 3. Oh, bikin nama bagus. Hujan guys. Pulang kerja kemarin. Kemarin pas pulang saljunya udah nggak ada, udah cair. Iya. Sekarang baru hujan. Seneng banget ya. Nggak kerasa lapar kalau gini. Pulangnya nanti. Kalau di Fukui ya Allah tebel banget. Kita mau pulang naik sepeda guys.